Үтүө киһиннэн күндү көрөөччү Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар хас сэридэ ахсын киэһэ сэттэ аҥаар чаастан сайылык биэриини көтүппэккэ көрүҥ. Кууруссалар Казалар, ынахтар көрүөхтэн кэрэтин биир тэлгэһэҕэ сылдьаллара. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар бүгүн сэрдээҕэ киэһэ сэттэ аҥаар чаастан буоларын курдук сайылык биэрии үлэтин чааһын саҕалыыр. Онуоха биһиги бүгүн Хатаска үктэнэн турабыт. Манна Петровтар дьиэ кэргэттэр бас билэр хаһаайыстыбаларыгар көргү курдук казалардаахтар, кууруссалардаахтар, ынахтардаахтар уонна сибиинньэлэрдээхтэр. Онуоха билигин биһиги аттыбытыгар Клара Юрьевна кэпсэтиэхпит бас билэр хаһаайыстыбаларын хаһаайката Клара Юрьевна дьэрэ үтүө киһэннэн. Үтүө киһэннэн. Дьэрэ оннуттан бу хаһаайыстыбабыт туһунан манныгынан хаһан дьарыктана саалаабыккытын сырдатыахха. Би Петров Егордуун 1915 сыллаах холбоспут онтон бу сүөһү иитэбит. Саха ынаҕынан 2 иитэбит саха ынахтары казалары уолбут 12 саастааҕыттан иитэбит. Маннык олоробут. Бу буола Проско биэрбит үс гаатыгар селевойдук хайалык туттан олоробут. Селевойдук биһиги эрэ участоктарга араартаабакка хайалык тутан олоробут бу. Сүөһүлэргэ, сылгыларга, сүөһүлэргэ. Отун ахсааныгар киирэр буоллахына уопсайа төһө элбэх төбөлөөххүтүй манна эһиэхэ туох баарый? Биһиэхэ билигин 11 ыанар ынах баар, 14 ньирэй баар, аҕыс кууруса, биэс коза, биэс үөр сылгы баар. Тэ? Аны оттон эһиги бэйэҕит күүскүтүнэн дьиэ кэргэҥҥитинэн көрө-истэ олорор буоллаххыт дии? Аа, семейный подрядынан бары семья буолан, бу, например, биһи аамна мин крестьянское хаһаайыстыба этим, ааманай, онтон билин уолум династия курдук кине крестьянское хаһаайыстыба. Тойон оо. Вот. Сөп дьэр күндү доҕоттор, биһиги сайылык биэрибит аһаҕас эфиргэ үллэр өскүтүн эһиги ыйытыылардаах буоллахытына биһиги күөх экранбытыгар көстөр куйаар симмит нүөмэригэр хайаан даҕаны суруйаарыҥ. Отон чахчы даҕаны олус ураты дии маннык казалары иитэр кууруссалары сылгылар сылгыларгыт туох дии? Хонууга сылдьаллар билин. Хонууга билин хаамый туох кэмэ була от күөх аһыыр хаам кэмнэрэ күүс ылар. Ынахтар эмиэ оннук сылдьаллар. Вовремя кэлэллэр, хасарда биэс чааска гынан бараллар. Киэһэ алтаҕа гыналлар. Бары чаһыннан. Дьэ оннуттан маннык тута ыйытыахпын баҕарабын. Бу биһиги үктэнэн турар сирбит эһиги сайылыккыт хаһааҥҥыттан бу манна кэлбиккитий? 2013 сыллаахтан. Уонна хайдах бу маннык ылбыккытый? Грант ылбытым мин, блин, начинающий фермер буоламмын, онно балтараа миллиоҥҥа уонна тутан киирэн барбыт сайылыгы бу. Биэгир этибит ааманнай ол, биэгир сирбит ол турар дии. Хааччахтар ол тураллар, биэгир этибит ааманнай. Саха племобъединение бие үүтүн туттарар этибит. Хата сыһыахтаргар кымыс оҥорор этибит. Дьэ, үлэлээн хаҕалаабыппыт. Онтон Уже блин бу саханахтарынан бардыбыт. Бу Дьоллоо Дьокуускайга Долина Туймаады бу бааллар хаанахтар. Наһаа үчүгэй. Көрүү оттон оччоҕуна мин бу бэйэм өскөтүн уопсайынан хаһан даҕаны ынахха, сылгыга, кууруссаҕа, хибииннэҕэ сыстыбатах киһи бу маннык хаһаайыстыбаннан дьарыктаныахпын баҕарыам диэн. Уонна оччотугар бу маннык сайылык ылыахпын сөп дуо? Эн билин дальневосточный гектар даже школаҕа отуор баар. Эһи ону ыллаххытына, билин ол буор босхо биэрэ тураллар дии. Онно манна дьоннор ынырык үлэлииллэр онно дальневосточныйга. Ону ыллаххытына эһи аа-дьо маннык бу биһи курдук сайдан бараҕыт. Если сиргит суох диинэн мунаахсыйар буоллаххытына. Оттон хаҕылыыр буоллаҕына кууруссаттан, казааттан хаҕалаан Көрүөххүтүн сөп, оттон ынахтарга бараан. Бу боростуой хаамай боростуой саха ынахтара. Саха ситибэтэх ынахтар бу биһитин кытта сылдьаллар. Биһи ити Якуты Сыросевскай кинигэтин ааҕарга тэбитэ буоллар, бу сахалар хайдах маннык кэлбит. Бу барахсаттар баар буоланнар биһи тыыннаах сылдьабыт. Ону ааҕаарын дьону аахтаххытына хараххыт элбэҕи арыйыаҕа эһиэхэ. Дьэ, онутун Сибиэһэй эт, мраморнай эттэр быһыталлар. Вот. Ону эрэ иһиллэр биһиги оҕолорбут а так ол коза ол сылдьаллар коза үүтүн иһэбит, сахан аҕан үүтүн иһэбит. Атын биһиги өссө инникини даҕаны козаларбытыгар киириэхпит дии. Бу билигин ынахтарбыт чуолаан эттэххэ сахабыт ынахтара ыанар кэмнэрэ буола турар дии. Ыыллар онтон билигин бу тутууга кинилэр бааллар. Ол кэнниттэн казаларбыт онно киириэхтэрэ дии. Казалары ыыбыт билигин буобалар таҕыстылар даҕаны. Ол уже баран эрэллэр көрдүгүт ол. Аленка баран эрэллэр. Наһаа үчүгэй аттыгыт инди индик барыларын. Барыларын ааттарын билэллэр. Алена, Алена кэл. Белочка, Даша кэл. Даша, барыма кэл, кэл, кэл. Ыахпыт кэл. Дьэ бу наһаа интэриэһинэй дии. Ол көрөр казаларбыт бу ыанар бириэмэлэрин кэмнэрин бээлэрэ билэллэр уонна тиийэн кэлэллэр дии. Манна билин киириэхтээхтэр этэ. Да тутуллан тураллар. Билин таҕыстылар да киирэллэр. Көрүөн оттон маннык диэн ыйытыахпын баҕарабын. Уопсайынан эһиги дьиэ кэргэҥҥэ эти эттибит дии аһыыр аскыт доруобай аскытынан хааччыйар дьарык буолар буоллаҕына сүрүн сыала бу. Аһаа, оннук. Именно доруобай. Ынах үүтэ бэйэҥ киэнэ, сымыытын, бу этин барыта бэйэҥ киэнэ. Барыта бэйэҥ киэнэ. Быыппах тоҥор, сүөҥэй да сүүт, баһаалыста барыта бэйэҥ киэнэ. Ханна да маһыҥа уочараттаабаккын, хайаабаккын барыта таҕыстын ыллын. Бу оҕуруотун эмиэ барыта бэйэҥ киэнэ. Оннук олоробут. Хотя манна водопровод да туох да суох эн көрөргүнэн. Барыта бэйэҥ күүскүнэн үлэлиигин, аччааһыыгын. Көрүөттэн бу эһиги үкүтүн туттарбаккыт? Үппүтүн туттарбаппыт, потому что үүттэрэ кыра. Аны жирная үрдүк, аны эн жирнас үрдүгүнэн ийэ төлөөбөттөр. Барыта биир халыыпка киирэр буолла дии гармозаводканан. Невыгодно аны тии айаннаан тиийэрбитигэр хасыар ааҕыска бараман күнүс уон бииргэ биирдэ манна кэлэбит. Алдьархай бириэмэ сүтэрэбит. А так туттарар невыгодно биһиэхэ, например, саха ынахтаах дьоҥҥо. Үүттэрэ кыра Оҕолоро эмэллэр көрдүгүт дии. В основном оҕолор эмтэрэбит. Оҕолоро Тоҕус ый кыстыахтарын наада кинилэр онон эмэллэр. Ынах сентябрьга уже уолар саҕанахтара. Машинально уоналлар, онно эмтэрбэттэр оҕолорун чугаһаппаттар. Бээлэр туһуна хокуоннах дьоннор. Оттон бу эһиги сайылыккытыгар көрөрбүт курдук маннык наһаа үчүгэйдик кууруссаларбыт ол сайылык устата хаамыталыы сылдьаллар, ынахтарбыт, казаларбыт уонна те ыттарбыт эмиэ сылдьаллар дии. Ону таһынан бу эһиги оҕуруоттааххыт, бу уопсайынан наһаа үчүгэй чахчы сайылык. Сайыҥҥытын барытын манна таараҕыт буоллаҕа дии үлэ-хамнас. Кыһын сайын ман сайын манна олоробут, онтон кыһын кыстыкка киирэбит, тоотор биһи школа таһыгар олоробут. Школа, клуб, онон биһиэхэ элбэх туох көҥүллэммэт буоллаҕа дии. Ити саах көрдүн да, онтон штраф Роспотребнадзорбут үөдэммит барыта кэлэллэр. От ити көрүй ол синабаалбыт, оппут иин барытын да кэлэн киирэр. Барыта инник барыта көрүллэн турар. Все схвачено, үлэбит барыта оннук. Оттонон кэрэр Лена Бэкэнтэн инник бары киирэллэр оттор. Сылга ото, ынах ото тустуһунан оттонор. Первый, второй, третий сорт. Көрүөн бу наһаа үчүгэйдик эһиэхэ оҕолоргут кэлэн көмөлөһөллөр дии. Ити олох хайаан да бэйэлэрэ кэлэллэр киһи Уол да кэлэр, кыыс да кэлэр, күтүөт, кийиит бары сиэннэр олох оһуоба ити көрдүн дии Коля батыһайдыр. Оннук кинилэргэ хаалар буолбу барыта. Дьэ, эһиги оҕолоргутун кытары биһиги өссө көрүөхпүт, кэпсэтиэхпит. Онтон бу наһаа үчүгэйдик кууруссаларгытын көрөбүн ээ. Эһиги бу сылдьаллар дии туттарбата. Сөп. Бу кууруссаларгыт туох тугунан аһыылларый, тугу иһиллэрий? Сені бэйэлэр комбикормут лаһабыт алейка. Киэнин онно бэйэтэ састаабар элбэх барыта бар. Онон аһыыллар. Оннуттан үөн-көйүүр билин туохпут барыта баар буолла аһыыллар. Барыта аһыҥканы только так эккирэтэн даже ол эргэ айылгы тиийэ бараллар. Ханна баар батыһаллар. Аһыҥканы эн манна көрүөн суоҕа. Эккирэтэ сылдьаллар ол. Бэйэтэ эт буолла, бэйэтэ сибиэһэй эт кинилэргэ. Барыта бэйэлэрэ булаллар манна кыдьаннар. Биһи ол ассырды бурдук кутабыт бүттэ. Все уонна хаппаппын кинилэри. Бэйэлэрэ Вот эти астарын таҕын дьалейка диэн бурдук туох буоллаҕа дии комбикорм ону айын хайдах ылаҕатый? Ото бэйэбит хаччыбытынан бардыбыт талабыт пенсия түстэ талабыт. Көрдөрүөхпүн сөп ханнык ыларбын. Хибинньэбэр эмиэ комбикорм ылабын. Барытын хотя обраты эрийдэхпитинэ ону иһэллэр. Но это редкость. Хаһан эмит. Наар күнэ эрийбэппит бо. Куруссаҕа төһө ымыттырый? Оттон аҕыс куруссаттан аҕыс ымытырабыт сэттэн ылабыт. Кырдьаннар тохтууллар буолар, через день им бараллар буолар. Ото бу манна кууруссаны хаһааҥҥыттан хайыгытый? Эмиэ холбоһукпутутта олох куурусса диэн баан бройлердары да ииппиппит, туох индюктары да ииппиппит, бараларын иитэн-иитэн, билин кырдьаммыт уже кыччатан иһэбит. Аччаан иһэр туохпут. Көрүү, онтон бу хара куурусса сылдьар дии бу көрөбүт те. Хара, маҥан уоннатан те эти туохтара породалара инатын буолан өҥнөрөтүн буоллаҕа дии. Ити манна ити хара маҥан бааллар этэ Онтон диэти били кырдьаллар буолла дии. Үс сыл буолла да узолары таҥан ону бу птицефабриката ылбыппыт. Олор птицефабрика кини олох тохтообокко хымыттыыллар. Ол хымыттын биһи быспаппыт. Такал күнэ ылабыт сэттэлии аҕыһы. Сымыыты ылабыт. Баттыыр куурусса ол сылдьар баар баттыыр саха кууруссата сылдьар. Тыыннаах хаалан ол сылдьар. А так аараттан аараттан ыттар кэлэннэр хайыыллар, туталлар. А бэйэбит кэн тыыппаттар ол сылдьаллар дьэ Атын опсанын бу манык күрүөннэн турар дии. Атын тэйиччи хоҕус хатастан опсанын эһиги бу сайылыккыт ону ыттар уонна атын куоскалар даҕаны кэлэн курсаларгытын оттон онно кин куттал элбэхтэ баар дуо? Биһиэхэ барыта манна куттал саһыл да баар, арааһынай кыыллар бааллар. Ити туох да баар, кырынаас да бааллар игин. Олор манна кэллилэр даҕаны дьаххай буолла. Кинилэргэ бэлэм ас. Биирдэ киирбитим сүүрбэ курусам уже бары өлө сыталлар этэ. Туох туппутун олох билбэппит, кып-кыра хайаҕаһынан киирэр. Ыт эбитэ буолла, биллиэ этэ буолла. Вот оннук эмискэ-эмискэ бу үөһэттэн да куттал баар чычаахсытым игин. Элиэлэр игин барыта бааллар манна. Ну, саха хатыыллар, саҥаларын истэллэр быһалаах. Ата киитэбит олох курусата ынаҕа суох. Хивинньэ оҕото, хивинньэ этэ суох атаа олорбуппут. Билин көрдөрүөхпүт сибинньэбит. Аны хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт сөп. Онтон били маннык маннык токкуйдааччыбыт. Атын мин эрэ буолбатах, үгүс дьон маннык токкуйдуура буолла сөп. Элбэх-элбэх куурусса атыылаһаҕын. Холобура сүүрбэ куурусса. Ол сүүрбэ куурусса атыылаһан бараҥҥын күн аайы сүүрбэни һымыттыыллар. Ол сүүрбэ һымыккын күн аайы атыылыы турар оннук табыллыа дуу суохто? Аа дьэ табыллар. Олох домашний сымыыт диэн бараннар дьоннор эйиттэн ылыһыллар. Эп тану миитэ көрдүлэр да мин бэйэм оҕолорум иһиллэр бу. Атак хос сиэни миин барыта бэйэлэрэ иитэллэр курсалаахтар. Мииттэн ылан иитэллэр, бэйэлэрэ көрөллөр. Онон доҕоттор, бизнес-план диэтэххитинэ сыспаппыт дии. Точно. Коза үүтэ уонна бу кыра туохтары баҕас иитиэххэ сөп аадьа. Мантыктарын түргэнник хайдаллар буоллабыт да. Вот олору ииттигит да аадьа аһыыгыт. Главное раадьымиэххэ эрэ наада. Оттон холобура ити били куурусаны хадыр били маннык таһаджайын маннык түүнүн хайдах хыджар да? Ох, киирэллэр уйаларыгар эгэттэ. Түүн утуйуоххун наада дии. Манан турбахын туох баар сылгы бостууктар ынахтара манна мин аттыбар сайылык баар дии кыһыл күл. Олор бостууктаахтар, олор ыттаахтар, олор аара баран иһэннэр манна туохтаан ааһаллар оккулунан. Олин барыта хал. Киэһэ киирэллэр уйаларыгар. Ону сабаа эһэбит кэнниттэн бүттэ. Туохтан да көрүүн аатта бэйэлэрэ сылдьаллар бу. Эккирэтэ сылдьан хайаабаппыт. Куттубут таһасыр да һымыттаатылар даллалар таһаара эһэбит. Бүттэ. Туох да оннук көрүүтэ оннук туоҕа суох. Главное ол дальневосточный туоххутун ылыыт даҕаны бүттэ иһиэнэ барда. Зеленый свет сүрэх эрэ наада. Вот. Доҕоттор, кылгас угуйка тохтобул кэнниттэн төннөн кэллибит. Санатабыт эһиги сайылык биэриини Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар көрөҕүт. Уонна оттон биһиги билигин Хатаска Петровтар дьиэ кэргэн бас билэр хаһаайыстыбаларыгар үктэнэн турабыт. Дьэ, уонна оттон билигин биһиги бас билиибит аҕа баһылыгын кытары кэпсиэххэ. Дьэрэ үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Ото бу биһиги көрөрбүт курдук кэннибитигэр саха ынахтара дии. Ынахтара. Дьэрэ, саха ынахтарын туһунан кэпсиэххэ эрэ хайдаҕый? Халахтара дьиэттэн бу үчүгэй баайалар. Оҥохторон иин кыралар игин үүттэрэ хойуу. Уонна аска хаппырыстаабаттар. Онон үчүгэй. Аска хаппырыстаабат. Хаппырыстаабат кыһынын ыла таһырдьа сылдьыахтарын сөп. Хоноллору киирэллэр. Оннуктаах. Оттон эһиги бу уопсайынан саха ынаҕар хаһааҥҥыттан көспүккүтүй? Хастан. 16 сыллаахтан дии. Ол 2016 сыллаахха эһиги саха ынахтарын ылан бараҥҥыт, били атын ынахтартан уратытын тута биллэ-көстө билбиккит да? Дэ билэн буолла. Тэ биллэр да буолла. Кини таһырдьа аһыыры биһиэхэ наада. Эдэр дьоҥҥо дьол аллаха туһалаах буолуо. Оннутун бу били халыҥ тириитэ даҕаны халыҥ уонна наһаа тоҥмот хайаабат дииллэр дии. Тоҥмот аа. Мээнэ тоҥмот. Сөп. Бу диэки кэлэн биэриэххэ Эти таарыйдахха хайыыр быһылаах дии, таарыттарбат быһылаах. Маннык. Хаханаҕанаачы. Уопсанан бу төһө элбэх ынахтааххыт эһиги? Отто бу 15 төбө. Оҕус бар ду? Оҕус суох. Быйыл суох, былырыын баар этэ. Билигин суох. Антон осеменение эмиэ барбат, кэлбэт, били туох абааһы ыарыыларынан туохтаан. Баптылар дии. Особенение ыыппаттар. Сөп көрүөн бу уопсайынан маннык саха ынахтара били астарыгар наһаа хайаабаттар уонна наһаа элбэх көрүүгэ истиигэ эрэйбэттэр диэтибит итини эрнэриҥ эрэ ону туох этэй бу окко төһө хайдах оттугутуй төһө элбэх оттугутуй бачча төбөҕүтүгэр Аты мин аҕыһын тылын аттыбын. Хайдах оттугутуй? Полный мех барыта. Техника. Үс трактордаахпыт. Бу атын эһэбээҕи туттур буоллахыт дии? Сирдээхпит барыта бар. Дьэ бу аһайыҥҥа хайдах окко киирии бэлэмнэниитэ тэриниитэ хайдах баран иһэрий? Аты кыра-кыралаан иһин барар, хаптаах син баар аттан. Атыланар. Голдер Ньургун Баһарыттан туох акаастаалга режиссер аппарат. Ото хаптаас Ньургунтан этимтэн ылабыт Руслантан. Руслан Ильич. Көрүү онтон бу быйылгы сезоҥҥа хаһан окко киирэр былааннааххытый? Ото бу сүүрбэ кэлпи киирэр буолаппыт. Паром кэлби паромтан иҥэн турабыт блин данный время. Уонна хэлээркэбит чааһа кэмчи буолла хайдах эрэ. Онуттан хайдах хайыгыты хэлээркэ чааһын? Отучу усахаларбыт быһарсаллар. Биһи икки тонна көрдөөппүтүн көҕүрэттилэр игинчэ. Хаһа биэрэллэр көрүөхпүт. Ону ыллыбыт паром кэллэ да барабыт биһи. Почти бэлэммит. Бэт. Көрүүн уопсайынан маннык хаха ынаҕа хаха ынаҕа диэн рекламалыыллар дии. Ону мин Бу ынах тэриниэхпин хайыахпын баҕарар киһи, сылгы сүөһү ииттиэхпин баҕарар киһи хотон туттабын, сир ылабын, онно ынахпын бу хаха ынаҕын хантан ылыахпын сөбүй? Уонна хаха ынаҕын ылар көннөрү ынахтааҕар быдан ыһыаналаах буолар дуу, чэпчэки буолар дуу хайдаҕый? Ити чааһыгар ол туохтар племнэр дьаһайаллар буолла барыта. О саханаҕын да атылаан эрэллэр дии. Сатылаабат этилэрэ. Быһыы уолбут били туохха ат сүүтүн сүүбүтүн ахтар чахарана чисто хаха. Уонна били кырдьаас баар. Чистай олох. Горнайтан аабыттар. Онно занимайся гынан атыылыыллар буолла. Ылыахха. Ото биһи көрөөччүлэр эһиги атыылыгыт дуо диэн ыйыппыттар. Да. Биһими атылааччыбыт аа. Аха, атылыр, хаһаайка атылыр. Дьара хаһаайка чугаһара кэпсиэххэ эрэ этитин. Оҕотун кытта атылыыбын бу например бу турар маны атылыыбын оҕотун кытта оҕото тыһыы. 105 тыһыынча. Аханаан киэнэ ыарахан. Этэ мраморнай уонна ыһылайа төрүүр кытараабат да хайаабат. Атылаһан кэлэн баһаалыста талын булугар ылынахтартан. Кими талаҕа атылаһан ылын. Оҥоҕунан кыра буолан кини туохтуур ханнык баҕар оҕус сабыан сөп балтараҕалаайын. Барта эмтээх, эмтээх, үүтэ эмтээх. Саха ынаҕа иитэр киһи олох абыранар диэтэ хаһаайка Клара Юрьевна. Бу өссө төгүл хатылыахха. Саха ынахтарыгар вообще ынахха тыа хаһаайыстыбалара субсидия биэрэллэр 39 тыһыынча биир ынахха. Онтука нэһиилигэр баар буолар. Хайаан да биэрэллэр, ону баас кинилэр олох толороллор. Ол хаччытынан биир сэлээркэ тылаһабыт, запчаас ылабыт. Короче, Минсельхоз ынырык итиһагар көмөлөһөр. Тохтаабат биһитини. Көрөр-истэр, поддержкалыыр. От ити этэҕит ти саха ынаҕа этэ даҕаны ураты уонна үүтэ хойуу хойуу буолар диигитти. Уонна төһө туһалаах диэбитиҥ ньымааҕын ол өттүттэн кэпсээтэх. Этэ барытынан туһалаах буолар. Тыҥа ыарыһахтар рак иин буолаллар дии. Олор буоллаҕына химия кэнниттэн иһэллэр саха ынаҕын үүтүн. Например, сэттэ литрэ иһиттээх эрэннэр ыы олордоххуна куттан бараллар, онтуктарын иһэллэр химия кэнниттэн диэн буолар. Ото эти ханна да уох ат буолар мраморный. Например, эн хомоҕор этин хоторо буһарыан сиэн бараҥын өссө көрдүөн ордунна дуо. Ото баһахан аан кыратык буһараҕын маннык эти буһараҕын маннык буолар этэ. Этин быһыар сыан тукан үллэн хаалар. Оны эн кыратык сиэн матотаала. Ол сымыысылыгар биһи тутабыт бу. Иһин биир хотоҥҥо сылдьан син биир көрөҕүн. Ото холмогорун симинтээлин, конечно, үүт туттаран хаччы киирэр. Ну, биһиэхэ главное чэй үүтэ баар, эт баар, бүттэ. Ата кыжык эһибээҕитигэр диэтигитти. Аха, дьиэ кэргэҥҥит аһыырыгар, сиэригэр. Аха. Атын бу маннык саха ынаҕа уопсайынан ыарыыга дьаҥҥа иһин хайдаҕый? Ити баарынан саамай сөпкө биэрдим вопроһу оҕолох ыалдьыбат, онно биһи ветеринэрдэрбит. Татьяна Валерьевна, Юрий Пантелеймоновичтар бааллар олох ынырык кэлэн олох вовремя прививка, вовремя уколларын барытын биэрэн иһэллэр. Инньэ гынан олох ту этэҥҥэ олоробут. Дьэ оннуттан үүттэрин инчүйдүк биэрэн иһэр буоллахтара дии. Үүттэрин баҕас хайыыбыт. Иһэбит олох көрөҕүн курдук бу. Службалаҕа чүйдүк үлэлиир. Усухаабыт Надежда Ивановна эмиэ наһаа чүйдүк үлэлиир. Ынырык барытын көрө олороллор биһитини. Туох наадатын вовремя эһиэхэ бардыбыт игин нахтаргытын баайан оло барытын көрөн хайаан этэллэр. Туох наадатын хас паромҥа хайда бэлэмҥитий окко бэлэмҥит дуо барытын ыйыта олороллор. Барытын туохтуу олороллор биһитини көрө олороллор. Так что биһи оҕотох ботахпыт. Түгэнинэн туһанан туохха ветеринарнай службаларга олох барҕа махтал тиэрдэбит Колята семьялары олох сүөһүлэрбитин олох туору курдук билэллэрэ да эбээт Адьаха дьоннор дьэ маладьыастар олох проблема суох сылгылары барытын көрөллөр эттин да олох кэлэ тураллар төһө баар прививка төһө баар туох боһугурдахтара кэлэн көмөлөһөллөр Просто бу саханаҕын оҕуһа ити баҕарахтарга барар ол иһин өлөрөбүт. Элитнэй ынахтарын буортугун оллар саха оҕуһа. Түөсү санах быар түттэ оҕус сута, конечно. Ол иһин суох гынан дииллэр. Отто бу хайыахпыт истэбит бу. Осеменение эмиппи быйыл оҥорботулар, потому что ыарыы турбута дии онон. Баба эспиттэрэ барыт. А так онно эмиппит. Михаил Ефимович тан саҕалаан туохтара осеменение баар дии сатаабыттара даҕаны сиэмэлээбэтилэр. Так что оннук хаханаҕын иитин, ылын кэлэн атлаһан көҥүл төһө баҕар атылыыбыт биһи. Кыччатыы этибит, кырдьынныбыт даҕаны ырыа. Арыый да кырдьынныбыт. Оҕобутун үөрэххэ иитиитиппэхэ тутан болоруохтуй. Клара Юрьевна эпитин дии кэпсэтиибит халынытыгар эрдэ элбэҕи төттөн бу сааһыраммыт билигин эмиэ этээттин дии аччытабыт кыччытабыт диэн хаама элбээбитэ эһиэхэ төһө элбэх төбөлөнө сылдьыбыккытый? И, например, 15 ыанар ынах. Ол же 15 оҕото, 15 борооккута ааҕан таһаарый. Төһө буоларый? Во. Она сыл аайы төрүүллэр, сыл аайы төрүүллэр. Кытара хуох манна. Онтон бу ынахтарбыт ньирэйдэрэ ханна баралларый? Биһи, например, атыылаһа, атыылааччылар, атылаһааччылар кэлэллэр хэп. Олор сентябрьгэ кэлэннэр атылаһан бараллар. Талбыттарын ылаллар, оҕус сиэтэххэ оҕус, тыһы диэтэххэ тыһыс. Оттон обычно ынаҕы ылар буолта оҕотун кытта ылан бараллар. Тыһылаах, тыһыны ылаттылар. Обязательно тыһыны ылаһатыллар. Дьэ онутун бу били саха ынаҕын уратыта диэн били туох диэн этээччилэр дии. Кини түүтэ хойуу буолар дииллэр, атаҕа кылгас буолар уонна эттээх дииллэр дии. Дьэ оннуттан бу ынахтаргыт иһин эппикитин курдук ветеринарнай сулууспа бартын вакциналаан, хайаан бартын көрө-истэ сылдьар буоллаҕа дии. Ол барытын ветеринарнай службалар бартын көрөллөр. Кинитэ суох суох эттэ тыламат туох. Ол чаарарынныктара. Атын били маннык туох диэн Биллэн турар, эһиги бу сылгыны, сүөһүнү, ынаҕы ииппиккит ырааттаҕа дии. Онтон саҥа саҕалыыр киһи бу сүөһү иитэригэр туохха бэлэм буолуохтааҕый? Ото сирдээх буолуохтаах. Бастакытынан требуйтуллар даҕаны. Ону хотонноох иһин буолуохтааххын буолла. Холобур, оттон аһааннык 10 сүөһү уота бииртэн иккитэ хаалыахха буолла. Иккиттэн. Бу хотурутааҕыта миигиттэн биир кырдьаҕас киһи этэ кии Сунтаар киһитэ ынах ылаары гынар һэп. Ону мин эттэм, оо, то бу хотоҥун хаһан тутаҕын иин, паха ааһан иһэн тутабын диэтэ, эһэттэ уонна оҕонньор. Вот оннук. О эһэттэ уонна оҕонньор кыайар буолла, ама эдэр оҕо кыайыа оҕо хотон тутуутун. Аадьы кыайар буолла. Ол оҕонньор спокойно эппитэ, аадьы хотон аадьы тутабын диэбит. Хайа ханна бардыбыт Дьэ, эти курдук. Бу киэһээҥҥи лэрин ыытылар Петровтар дьиэ кэргэттэр бу ынахтарын уонна таһырдьа таһааран эрэллэр. Оттон бу манна сотору кэминэн казалары киллэриэхтэрэ дии. Билин киллэрэбит. Казалар онно тимааҕын көрбүккүт курдук бэйэлэрин ыанар кэмнэрин бириэмэлэрин бэркэ диэн билэллэр уонна номнуо күүрэн киирэн кэтэһэ киирээри кэтэһэ тураллар. Сөп доҕоттор биһиги билигин кылгас угуйукка тохтуубут. Ол кэнниттэн төннүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьэр доҕоттор, кылгас угуйка тохтобул кэнниттэн төнүннүбүт уонна билигин биһиги көрөрбүт курдук кэннибитигэр казаларбыт тураллар. Бу мин аттыбар казабыт аата ким диэнтэй? Белка. Белка наһаа үчүгэйдик дьэ бу хаһаайката Клара Юрьевна на место диэбитин кытары бу үрдүтүгэр ыстан таххан турунан кэбистэ уонна дьэ билигин кини киэһээҥҥи киэһээҥҥитин ыатарга бэлэм. Онуоха билигин биһиэхэ хаһаайка көрдөрөр дии хайдах казаны ыахтаахпыты ыыбытый? Аха, мин дьэ билигин мин бэйэбин холунан көрөбүн күннү доҕоттор. Казаны ыан көрөбүт диэм. Онуоха маннык хайдах хайыахтаахпытый? Биэдэрэни маннык Аха, микрофомун тутан биэрэҕин да? Аны чугастан көрдөрөбүт. Аха. Эн бу төртөр если иккини снимайте был. Аха. Дәреп маннык ылабын ди микро Эн маннык өзүң баларкар хотя бы көр мин курдук бу турдун ди мин курдук балыһынньаны оны тардылыын кырдын бу. А, э эн өтүгүттэн туруохтаахпын да диэттим. Аха. Сөп, дьэрэ доҕоттор. Хаһан даҕаны мин казаны ыын көрбөтөҕүм. Э, ыалдьыбат индо киниэхэ. Э. О, бу хадара билим маннык наһаа үчүгэй туох дииллэр диye. Бу икки туохтарын иккиэннэрин тэҥҥэ маннык да. Киниэхэ ыалдьыбат. Оннотон бу били үүттэрэ туһалаах диэбитин дии. Аха. Куртак ыарыһах киһиэхэ бу аһаамай Ата бу биир казааттан төһө өлбөх холобура ыаһынтан төһө өлбөх Биир казааттан үс килени ылаҕын. Биир ол каза турар дьэ ол үс килени аайы күөх оту иһиэтэ да каза үүтэ бэйэтэ кэлэр. Доктор Хадыр ой Анараа мин татары, анараа Сибири билде анараа тестатары. Э бу өттүлэр эмиэ бар эбит дии. Көрдүн да спокойно турар дьоло. Бу маннык турар турдаҕына маннык ыгында. Э төһө өр бириэмэ буларый? Казан, например, биэс ый уулаах ыһыддьар. Беременна биэс иһэр. Биэс ый буолма кине төрүүр. Сылга ките төрүөн сөп. Но Оҕото аһыыр буола эйиэхэ аһаппат буола казан. Чэ мин бу казаны ыырга кыратык холунан көрдүм. Олус бэт эбит, үчүгэй эбит. Оттон бу маннык казаны хайыгыт да уутун, э үүтүн тута иһэҕит да ыан бараҥҥыт хайдах да. Оргутуллубат иин да? Оо, оргуппаппын ханнык тынах да үүтүн оргуппаппын, каза да үүтүн оргуппаппын. Анах үүтүн эмиэ оргуппаккыт дии. Оргуппаппын. Ото суора диин оҥорор бу хоргутар буоллаан дии. Дьэ, оттон наһаа үчүгэй. Бу курдук Даша диэн каза диэтибит Ким? Э, Белочка. Даша, тоҕо Даша диэтим? Эй. Аха, наһаа үчүгэй. Сөп. Дьэ, оттон бу каза ато атыҥыраабат иҥин да? Ото атыҥырыыр буола атыҥырыыр ата миэннэрэ суох көрүү олох куана алалар киһиэхэ. Ручнойдар. Киһи курдуктар. Дьэ наһаа үчүгэй. Оттон опсаны бу маннык казаныын хантан ылаҕытый да? Биһи уолбут 12-лээҕэр подругам биэрбитэ. Валентинам. Онтон бу иитэ сылдьабын, олох эспэппин. Эстэхпинэ кини үүтүнэн олоробун буолла. Кини үүтүн чэй үүттэн эбии. Кини үүтүнэн олоробун, коза үүтүнэн. Оны чередуйдуу, например, биир коза билигин ыатар, биир коза кыһын ыатар, ону төрөтөҕүн козаны. Например, бу билигин ыатыа дии, оны сентябрьга уолан хаалар. Вот. Өттө төрүүрүн бэлэмниир. Ноябрьга төрүүр уже. Оттон бу коза үүтүн атыылаһар дьон бар дуо? Баллар, аха. Ылаллар, оннору ылаллар. Ону баҕас олох киһи тохтообот. Куртахтарын ыалдьар дьоннор олох араазы. Кэлэн ылаллар. Куртахха олус туһалыыр көмөлөһөр диэтиҥ дии? Оннору көмөлөһөр олох. Мен бэйэбинэн ону билэбин. Бэйэҕинэн диэн бэйэҥ эмтээбитэ да? Эмтэнэн турабын эле. Э, аны кэпсээ эрэ ол хайдах? Мен атахпын тобуктаах энтерпротезтэр дии. Ону куртаҕым куһаҕан буолан операциялаабатахтара. Ону ылбыттара, ылбытым да каза үүтүн испитим. Ынырык элбэх эм хоруйбуттара, но мин каза үүтүн испитим да. Ынырык үчүгэй буотта баран көрдөрбүтүм, шланга истибитим үчүгэй диэбиттэрэ. Эпэрээссийэлээбиттэр иккиэн икки атаҕым миэнэ эндопротезтар. Бу бүттэ. Дьон ол казаҥ үүтэ олус туһалаатаҕа көмөлөстөҕө дии. Оннук эбит, наһаа үчүгэй. Көрүү онтон бу уопсайынан казалар төһө холобура бу казалар эһиэхэ төһө өр һыртылар, төһө өр олороллору диэххэ. Оҕолор оҕолоро хаалан иһэр. Бу, например, оҕолор Оҕолор оҕолоро диэтэ. Аха. Аха, аны бу билигин салгыы иккис тугу ыы кэллибиттэ. Мхм, дөрө. Э, бу маннык куттанаары гынна диэни. Маннык турдаҕына хайыгын да? Маннык турдааҕыбын. Алена, бүттэ. Баайан тураҕын да, Баайан турабын. Иначе ехе ыппаппа, үһүрэ ааларбын. Мин эмиэ мантан кыратык хайаан көрүөҕүм ду? Э, носки түстэйин. Манныгы көрүөххүт суоҕа да, бу дьугар саах диэн хаах үһүтэ, кролик хааҕын курдук. Оннук эбитти. Уонна бу маннык ик саах ини түтэн наһаа элбэх хайаабаттар дии. Ыраастатар иин туохтара оһуохта көрүүгэ истиигэ наһаа Ото каза кена ынах курдук мир ырастыын булабыт да. А так бу көрүү буолут, бу просто. Алар олоппостун. Манна уже олоппостунабын бу. Айка төҥкөйөн турар кыах. Но бу. Ото ити көрүү тоҕо ити биир казаң онно үһэ оҕустурбутан туммантыгаң маннык аллара турарый? Ити эдэр каза, ити үөрэммит каза үөһэ таххан. Кини маамата оннук кыатар этэ. Үөһэ, анта бу буоллаҕына эмиэ маннык туохтук оҕото кэлэн турар. Э, бу оҕото ол иһин атытыгар кэлэн турар диэ. Бу оҕото ааттаах туттун. Королева диэ. Кини королева эмиэ хоторунан ыатар буолуоҕа диэ. Көрү... Э, дьэ бу наһаа үчүгэйдик маннык куустарда аҕай. Наһаа үчүгэй. Отон бу уопсайынан бу маннык сайылыкка хотон диэн буолар да бу ханна хайан турабытый? Бу титиик хайыҥҥы ынах ыыр сир титиик. Манна хайын ынах ыырбыт. Барыта аһаҕас көрүү. Бу манна эһиги ынахтаргытын даҕаны казаларгытын даҕаны ыыгыт? Аха ыыбыт. Манна кыһыҥҥы кыстыкка ыабаппыт кыстык хотон турар. Көрүү, онтон уопсайынан били маннык урбаан өттүтүнэн, бизнес өттүтүнэн ыллахха, каза төһө барыыстаах буолуо диэһэнэгиний тус бэйэҥ? Короче, барыта барыстаах. Кууруса да, каза да, ынах да. Олох кэмсиниэххит суоҕа. Куттаммакка хаҕалыаххытын эрэ наада. Бу баар эһиэхэ хаамы эмп. Эми хаччыга төһө кутаргыт буолуой, ол кэриэтэ бу маннык аһата-аһата оттуу, мастыы аһата-аһатаҕыт. Комбикорм иитиэти иһиттэххитинэ. Отхуоту ынырык сииллэр бу казалар. Отход тахарбыт тэһиэхэ, ону ынах татаалар ынырык сииллэр. Балык биэрдэххинэ уоҕун эрэ хааллараллар. Барытын сииллэр олох. Ото ити эн эттиҥ дии дьүөгэҕиттэн ыллыҥ диэтиҥ дии. Дьүөгэҕиттэн ыллыҥ онтон холобура бу казаны иитиэн баҕарар киһи казаны хантан ылыан сөбүй? Казаны ханна баар атылыыллар быһылаах дии. Юлааҕа да көрдөххө атылыыллар. Бу мин да атылыыбын бу, например, бу уулааҕы. Миэхэ элбэх казан аатта икки казан миэхэ кыһын сөп. Достаточно. Манна биһиэхэ истээччилэр, көрөөччүлэрбит ыйыппыттар үүтүн кини ханнар туттаран атыылыыр дуо диэн. Ону эн атыыла туттарбаппын диэтиҥ дии. Манна чугастыы атыылаһар дьон баар буоллаҕына. Бэйэлэрэ кэлэн ылаллар клиеннэр. Ылаллар кэлэннэр. Или хатаскалы кыыһым илдьэр хатастан ылаллар. Ити эн сиэннэриҥ уонна оҕолоруҥ эмиэ ыллар да? Ыллар, ыллар. Кыра дьахтартан кинилэри хайырга үөрэппитиҥ да? Кинилэр бэйэлэрэ ис-иһиттэн Чугаһата сатаама эрэ ытыы-ытыы кэлэллэр этэ. Ытыы-ытыы ис ыраастыыллар убаһа иһин, ынах иһин. Кыра эрдэхтэриттэн оннук оннук туох оҕолор буолла бэйэлэрэ сыстыгас. Каза этин иһиллэр ду? Сииллэр. Сиэн сиэн биир нэдиэлэ иһэр бүтэрэ эһэбит. Олох. Оттон маннык көрдөххө ырыган дии, өлөрдөххүнэ иһэ барда сыа. Бу көрдөххүнэ эргэн батта дии, онтон өлөрөн көрөөрү барта сыа. Биир нэдиэлэ иһинэн этэ бүтэр доҕор. Бу олох ийэтин атытыгар турар эбит диэрэхпэккэ уонна аны миигин сиэри гынна быһалаах таҥаспын ыстаан көрөр. Ручнойдар хайдах гыныаххыный барытын таптаан көрдөххүнэ эмэлиһэр таххына туох барыта ийэхэ отдачатын оннук да биэрэр булабыт. Аата ким диэтибитий? Королева. Королева туох хонуннааххыный? Анньаан тэбин. Королева красоты эбити кыдьык даҕаны көстүүтэ дьүһүнэ бодото. Көрдөрүөххэ эрэ төһө элбэх үүтү ыллыҥ? Аха. Бу үүтэ бу маннык курдук буолар хөп. Бу манан бүттэ да бүгүҥҥү ыаһыҥҥа? Бүттэ да? Ээ, аха. Өссө биирдэ көрдөрүөххэ, бу маннык буолар. Оп. Күҥҥэ иккитэ ыанар. Күҥҥэ иккитэ ыанар, онно сарсыарда эмиэ баччаны ылар буоллаххыт дии. Оттон бу маны тута иһэҕит да онно? Тута иһэн чэй үүтүгэр ынырык, например, бу ынар үүттэнээҕэр коза үүтэ өр барар. Ону Например, биир киилэни күнү быһа чэй үүтэ кутабыт. Ота ынах киэнэ эйиэнэ үс киилэни түргэматык бүтэ аалар. Жирнаһа үрдүк эми. Оччоҕон иһэн көрүөхпүт ту? Обязательно бардыбыт сиидэлээн бар. Сиидэлээн баран иһиэхпит. Дьэ, доҕоттор, ити курдук биһиги туохтарбыт номнуо ыанан таҕыстылар. Вот биһиги таһдьа таххан көрүөххэйиҥ. Дьэ, таһдьа аадьу баран көрүөххэйиҥ. Бу курдук билигин казаларбыт ыаннылар. Аха уонна аха таххыбат эбиппит. Сөп дьэ доҕоттор, Сантабын биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Өскөтүн эһиги эмиэ ыйытыылардаах буоллахына хайаан даҕаны бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ Мак сыһырыбытыгар биһигини булан суруйуҥ, ыйытыыларгытыгар хайаан даҕаны хоруйдуохпут. Сөп, дьэр доҕоттор, онтон бу маннык көрүөххэйиҥ эрэ, ону ол диэки бардахпытына көрдөхпүтүнэ, ол диэки бардахпытына көрдөхпүтүнэ биһиэхэ туох баарын биһиэхэ дьэ кэпсээ эрэ. Сайылыккытыгар өссө туох баарый? Оттон сеновал баар, биэ ыыр сир баар. Оттон далла сылгыларга. Аҕам сылгылаахпыт. Ону элбэх буолла. Төрүүллэри ууһуллары аһатабыт сиэтэбит. Онтон бу хотон турар дии эмиэ? Тоҕон ити. Эти хотоҥҥу төһө улахан быһылаах дии? Оборгу уон да уон. Ай, олус улахан эбит. Улахан улахан. Ата бу хайыҥҥы кэмҥэ те хотоҥҥут турар буолла дии бу манна бартын хайыҥҥы кэмҥэ. Бу манна. От күһүнүн тымныыта киирэбит. Аны били сабаабакканы ол пиананы туттарбыппыт. Аны хабаммат били. Оннук үчүгэй эбит да? Улам мыллаай. Үлэтэ аҕыйыыр була. Хаһан ити пеналаабыккытый? Былырыын. Уонна ол пената төһө уһуннук турарый? Отучча турар дии. Түһэ аабат була күн отугар. Түһэ игин жируохата туохтун баанныаха игин сеп хайыахха обшивайдыахха тиийэр. Күнүөххэ. Сеп дьонтон олус үчүгэй эбити бу аха бу курдук улахан сиргэ хотон даҕаны баар куурусаларгыт, сылгыларгыт, сибиинэлэргит, сүөһүлэргит барыта дьаарбайа сылдьаллар уонна оттон оҕуруоккут иһин барыта баар буоллаҕа диэн. Аха. Аха. Дьэ, күндү доҕоттор, Макс сыһырга хайаан даҕаны ыйытыыларгытын суруйаарыҥ. Биһиги билигин кылгас огуйка тохтубут, ол кэнниттэн төннүөхпүт уонна кууруссаларбытын, сибиинэлэрбитин көрүөхпүт. Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччү Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар хас сэридэ ахсын киэһэ сэттэ аҥаар чаастан сайылык биэриини көтүппэккэ көрүҥ. Дьэрэ доҕоттор өссө төгүл үтүө киэһэннэн, оттон билигин биһиги биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр үктүөн турабыт уонна дьэ бу кууруссалардаахтар Петровтар дьиэ кэргэн хаһаайыстыбалара онуоха кинилэр бу сиэн Николай үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Хадьар Николай, эн бу кыра эрдэххиттэн эбэҥ, эһэҥ бу маннык сылгыга, сүөһүгэ, кууруссаҕа бу маннык хаһаайыстыбаҕа иитэн улаатыннардахтара дии ол туһунан кэпсиэххэ. Оннук кыра эрдэхпиттэн маннык эһэлээх эбэбэр көмөлөһөбүн. Сылгы сүөһү иитэбит, куурусса сибиннэ тыа хаһаайыстыбатын тохайыыбыт. Онтон эн бэйэҥ сужоҥҥун дуу, ханна үлэлиигиний дуу? Мин буллаҕына эбээлээхпэр пока баарбын, били окко бэлэмнэнэ сылдьабыт. От кэнниттэн хоппардыыбын а так бээн хоппарбын. Сөп дьоннотун эһиги уопсайа хас хэттэ курсалаахыт да? Биһи буоллаҕына тоҕус кууруссалаахпыт, биир бөтүүктээхпит. Уну сымыытын хайдах ылаҕытый? Сымыытын күҥҥэ һымыттыллар, тоҕус һымыытыллабыт күҥҥэ. Ээ, үчүгэй эбит оччоҕуна. Бу холобура тоҕо хара кууруссаны мин тутан көрөбүн да. Бу ыллаана хаха кууруссата. Э, хаха кууруссата Хаха кууруссата бу. Хаха кууруссата туох атыннаҕый көндөр кууруссалартан? Бу ыллаана өҥө хара буолартан онно тан оннук уратыта суох. Ата сымыытайын төһө улахан буоларый, улахан оҕус буолар буолуо дуу хайдаҕый да? Хымыыта тон нормально буолар. Имбир оннук же хымыт буолар да. Имбир оннук же хымыт буолар. Бэтте. Отон көрүй бу эһи хымыттаргытын хайыгыт амтанын хайдаҕы хиирин күн аайы хиирин буола дии? Та амтана шүй. Били холобура биһиги бу маннык саха сирин олохтоохторо телевизорынан көрөөччүлэр маҕаһыыннартан били привозной эбэтэр ити маннык Дьокуускайдааҕы хымыты хайыллара буолла дии. Ото холобура онтон иһин биир ураты буоллаҕа дии амтана. Оннук ба, ураты буолла. Минньигэс. Минньигэс. Сөп дьэ онтон бу кууруссаларбыт үчүгэйдик сылдьар буоллахтара дии. Маннык күнү быһа көрүүгэ-истиигэ босхо сылдьаллар. Босхо дьаллар аха. Аха. Сөп, дьэр доҕоттор, бу маны түһэрэбит ылаҕын да? Отон бу маҥан даҕаны куурусса баар, хара даҕаны куурусса баар уонна бөтүүк баар эбит дии. Эти бөтүүк харсыыр да били кукареку диэн уһугуннарар да? Уһугуннарар аа. Уһугуннарар. Оннук курдук аа. Дьэ аны бу курсаларбыт өссө үс курса хантан эрэ дьаарбайан кэллэ быһылаах дии. Бу курсалар уопсайынан куттамматтар быһылаах дии киһиттэн. Куттамматтар. Наһааны куттамматтар. Тэһин ручной хаҕыстар курсалар. Сөп. Дьэ, уонна отон төһө элбэхтэ уонна комбикормунан аһатабыт дии. Ти комбикормунан аһатаҕыт уонна оттон килиэп тугунан иин да? Килиэп иин тугунан аһатабыт. Комбикормунан аһатабыт. Онно килиэп туохтарынан аһатабыт. Төһө элбэхтэ аһатаҕытый? Күҥҥэ иккитэ аһатабыт. Ата төһө ууларын иин кутан баран турара буоллахтыы? Оннук аһа. Бээлэрэ уулуулар. Ууларын кута сылдьабыт. Көрүй, онтон бу билигин ханнык кэмҥэ хымыттыылларый кинилэр? Кинилэр былаана хасыарда хымыттыыллар. Асарда түөр хымыттыыллар. Завтракка оччоҕуна сымыыт уже баар диэбит курдук да? Оннук курдук аһа. Көрүй, онтон бу маннык билигин киирэн көрдөхпүнэ оччоҕуна ханна даҕаны хымыт булан ылбаппыт дии. Онтон эн бэйэҥ бу маннык кууруссаларынан дуу, хайаан даҕаны туспа бас билэр хаһаайыстыба тэрниэххин баҕараҕын дуо? Туспа хаһаайыстыба тылгылаахпын. Ону хаас көрөбүн, истэбин, аһатабын. Биир сылгылааххын да? Биир сылгылаахпын. Бэйэҥ мантан туспа атын сиргэ бар да? Суох, манна баар. Атын холобура эйиэхэ маннык эдэр киһиэхэ эдэр киһи буоллаҕын дии отон маннык эдэр киһиэхэ бу манныгынан өбүгэ хаҕыттан кэлбит дьарыгынан сылгынан сүөһүнэн иитиинэн биэрэр туох үчүгэйи биэрэрий тус бэйэҕэр? Тус бэйэбэр муллаана Оттон туох диэхпиний? Оттон Ата иһин биир ас үөл өттүтүгэр оннук оннук бу. Сөп, дьэр доҕоттор, бу курдук олус бэртээхэй айылҕалаах сиргэ, сибиэһэй салгыннаах сиргэ киһи үлэлиэн эрэ баҕарар буоллаҕа дии. Онуоха бу курсаларбыт уйаларыгар киирдилэр уонна кинилэргэ Сорох курсалар дьаарбайа сылдьаллар, сорохтор бу номнуо киирэн сыттылар. Онтон ыттаргыт куоска иһин бар дуу? Биир куоскалаахпыт, икки ыттаахпыт. Отол куоскаҕа курсалар кытта доҕордоһор да? Доҕордоһоллор аха. Куоска доҕордууллар. Көрүй, онтон бу маннык уугутун иһин манна хантан ылан ороотуй? Уубут буллаҕына антах туохтаахпыт, водоемнаахпыт бээбит. Ол онтон Онтон шланганан оботторон да? шланганан рукавынан оботторон таһаарабыт истиэннэҕэ. Отон эн бэйэҥ быйыл эмиэ окко киирээри кытаанах бэлэмнэнии. Оннук аһа оттуу киирээрибит бэлэмнэнэ сылдьабыт. Атын ол откут рулон буоллаҕа дии, оттон билигин аныгы үйэҕэ рулон төһө рулону хайгытый? Оттугутуй? 800 807 рулон айын устата. Элбэх эбит. Ол ханна оттугутуй? Биһи уллаҕына арыыга оттугут. Манна өрүс уҥуор дии. Эти паром күүтэбит диэтигит Паром күүтэбит аа. Паром парому күүтэ. Сөп, дьэр доҕоттор, олус интэриэһинэй хаһаайыстыбалаах эргэ биһиги бүгүн кэлэммит бэйэбит астынныбыт даҕаны, кууруссалары көрдүбүт. Бу маннык чахчы даҕаны тиэргэҥҥэ коза, куурусса тэлэһийэ Бу маннык өссө атын боруобалыы илик харамайдаргын иитиэххин баҕараҕын дуо? Иитиэхпин баҕарабын ээ. Ханныгы тугу? Тугу иитиэхпин баҕарабын? То били бараан иинньиби курдук. Ай, тоҕо да? Тоҕо буоллаҕына бараан этэ оһуобай, минньигэс. Тонна өсүү туһалаах да буллаай. Көрүй, онтон барааның бу хантан ылар былааннааххын? Был былаан курдук иин туруоруннуҥ да эбэтэр баҕа санаа да? Пока баҕа санаа бараантан куоракка баар быһыылаах дии. Сөп, дьэ уоннатын бу Хаам бу эһиэхэ сибиинньэлэр бааллар этэ дии, ону сибиинньэлэргэ биһиги хомойуох иһин тиийбэтибит, тэйиччи соҕус турарбыт. Ону таһынан өссө подсадной кылар бааллар диэбиккит даҕаны ханна да көрбөппүт дии. Онно бааллар кустар. Подсадной кустар бааллар. Икки кустаахпыт. Чугас соҕус бааллар да? Ол теплица оҕоһор. Э, теплица ыйа ыраах оҕус эбит, э. Аха, биһиэхэ манна ыйытыы киирбит, өссө төгүл хатылыахха туох диэн ыйыталларый? Аха. Өссө курс кус подсадной атыылыыллар дуо диэн ыйыппыттар, ол эрээри эһиэхэ бэҕэтигэр икки эрэ баар буоллаҕа дии. Бэйэбитигэр оттон атыыга баар. Оҕолоро бааллар, кус оҕолоро. Оттон Оҕолоро билиин бааллар да оттон? Билиин оһохтор. Хаһан төрүүллэрий? Инкубаторынан таһар таһаарбыппыт. Атаска бааллар. Сөп, дьэ уоннутун төһө бэйэҥ кустугунуй? Оттон күһүн күһүн саас кустуубун. Күһүн подсадной. Э, саас подсадной күһүн күһүн да кустуубун. Ата ти билиҥҥи куска подсадной кус диэн олус туһалаах буоллаҕа дии урут оттон мончуук киинэбит буоллаҕына мончуук кэмигэр оттон кустуу сылдьыбытыҥ мончуктаах. Мончуктаах кустуу сылдьыбытым. Оттон уонна подсадной кус диэн уратылара биллэн турар ынырык туох биллэр буоллаҕа. Ураты эбит подсадной куһунан бултуур. Үчүгэй эбит. Сөп. Дьэ уоннутун аны эһиги бу онно көрөрбүт курдук үүнээйилэрдээххит аҕай эбит дии туох үүнээйитин олордоҕутуй? Помидор, оҕурсу, кабачок, тыква, моркоп, уонна хаппыыста. Үчүгэйдик өлгөмнүк үүнэр. Үчүгэйдик үүнэр аһа. Үүнээйи үчүгэй. Ата бу маннык улахан сиргэ олороҕут дип. Чахчы даҕаны уоннаттан бу манна сайылык эрэ буоллаҕа дии. Аһа, бу сайылык, сайылык эрэ. Сөп. Дьэ, уоннаттан эһиги уопсайынан бу манна туох хаҥа туох эрэ тутуу киллэрэр дуу, туох эрэ былааннааххыт дуу, өссө атын кыылы сүөһүлүнү иитэр? Былааҥҥа пока туох да суох быһыылаах. Маннык сүөһү, ылгы, куурусса сибинньэ диэн ииттэбит. Көрү, оттон эһиги сибиинньэлэргитин иһигит да? Сибинньэни иһиибит аһа. Хайдах буоларый? Үчүгэй да? Сибинньэ этэ үчүгэй аһа. Шашлыктыгы диэн да? Шашлыктыгы диэн. Көрүй, онтон уопсайынан бу маннык сибиинньэ быдан элбэҕи эрэйэр быһылаахта, элбэх көрүүгэ-истиигэ болҕомтоҕо. Аа, сибиинньэ диэн та оннук курдук аһа. Холобура, эн тус бэйэҥ оттон ынаҕы көрөргүн сөбүлүүгүн да сибиинньэни да? Мин буллаҕына то кэннэрин көрөрбүн сөбүлүүбүн. Хатуга ыараханы итиккиттэр. Оттон хибинньэтэ туох хаос, уустук хаос. Көрү ото холобура эн тус бэйэҥ акыттан били маннык ыччат дьон тыа хаһаайыстыбатын ииттиэн маннык сылгалыныан сүһүлүнүөн баҕарыа диэн. Онуоха биһиги Туох диэн сүбэлиэххин сөбүй? Туохтан хаҕылыыллар ордугуй? Оттон кыра казаттан хаҕалаатахха ордук курдук буолуо дии саныыбын. Аннаттан эдэр ыччат куттаммакка ииттин. Үчүгэй. Туох үчүгэйдээҕий? Оттон бу то үүтэ этэ бэйэҥ киэнэ барыта натуральнай. Натуральнай аһы күн аайы сиир. абыраммыт дьоллоох дьон буоллахыт тиһиги. Оннук. Сөп онутун бу маннык курдук төһө эдэр дьон эдэр дьону билэҕин дуу маннык дьарыктанар манныгынан иин дьарыктанар Та эдэр дьон эдэр дьоннор баалар таһин билэттиибин. Сөп олус интэриэһинэй эбит. Дьэ аны билигин биһиги аҕа баһылыкпыт кэллэ. Уонна биһиги түмүктүүр. Аха. Дьэрэ аха. Бу олус улахан хаһаайыстыбалаах эбиккит. Оннуттан түгэнинэн туһанан эҕэрдэ тиэрдэбин диэтиҥ да? Аммаларга, Өньүөстэргэ Мартынов Николай Николаевич уонна ким Валентина Николаевна эҕэрдэ тиэрдэбит. Сайын кэлбитинэн бары окко сүүрдүк күргүөмнээхтик киирэн оту оттуоххайын бука бары элээркэбитин иин тахадьам быһаарсар инибит иннин кэннин этэҥҥэ уонна Харбалаахха Гаврил Петрович Колотинскайга эмиэ эҕэрдэ тиэрдэбит дьиэ кэргэҥҥитигэр бары дьоллоох буолун, здоровый буолун. Сөп, дьэрэ күндү доҕоттор манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэннэ. Бүгүҥҥү биэриибитин көрбүккүтүгэр эһиэхэ махтанабыт. Аныгы эфирга сирдааҕы киэһэ сэттэҥ чаастан сайылык биэриибитин көтүппэт, куоттарбат буолаарыҥ диэн ыҥырабыт күндү доҕоттор.